Khrista ne pe pau chu mi sara. Nang ne tiende ba ta ra pe kiang na chu ze. Khrista ne, achu ze nang tu meluang kai mi ra wei, chu ba hai ga aliu ngau wei. Aliu bau thanai. Achu ze, chunwi bu Jubilee chingi lu sakum ze. Tingwang khuga pe kiang na bau kai ke. Thanai chingi lu liu ze sunai gu lungkang a waring ting ra, wakane di alung cheriu bau, amat pa zu, de leng mening kai ze, anau leng mening kai ze, akina tu mening kai ze, ana du mening kai ze, wakane di amat pa ze lung a mi ma ra. Mathiu na penau pena mai di, di khon mai mathiu na, Jisu Khrista ga aki gu bam pau wei. Aki ga, Jisu Khrista na pe ki thiu za. Tingwang khuga, o, Khrista hai gu zu, adu, rankhai pe piu wei. Khrista na bam pau thiu mi sara wakane di i menang na da hade, chu bu lungchun. Aliu, Khrista khuga chu za pau kharai ye. Chiuze, sunai lungkang bu ringting ra machun ku i bau. Israel maidung kang na Jubilee de wang lung khon lak za, de leng deng su lau chu ai sai peliu hai. Peliu gu ringting ga, kasan, duan sun lam gu ringting, lungkhai ni za, peliu ba mai kebang chu ba ma tu kang ba siu thiu za. Sa kumai kelei lungsa maidung kang. Za, sa kumai mai pau ma ra phung za ba maidung kang. Peliu Jubilee chiwang menai, mai pau mara hi na di chiu za kuak hai kam ni bau. Kerai ting ga chiu za, zuan mi bau, ndiu charam ta di, nde da di, mania hi na chiu za pum pau me leng, kelan kelan bau. Kebang chiu za, ba me nu kang ni peki ga chiu za. Melan wang kelan bau. Chiu zeng zu peliu hai. Chiu lo, kesan mo ringting i lung la mi ra ba de, chiu za peliu chun wi za peliu di wi za, kam bau, si za kum za thanai.